Kuma tene mtu akwa kathikagwa ende kuringana bamwe ibambirite kuregana na mitaratara ya kuthika miri mbirirene na aria kinya bamwe bakwendekithia kwithwa bangi kumwa jaiga na bangi kinya kunenkanirwa kirima chukuru na gutumika kirima thomo kamero bakwithira bagetiga ontwire bwetu na mendekithia jaba ingi ateteri ebati gucoka terine kenda kumbura njuno ejegeke ni gichunchi kia biere kia rugono rwa mwanya muthia Jomathiko na Phineas Imana. Kuringana na maandiko ya mathiru yethera yeterera kibubongo ati ithetu riachokete tune na nikumenya buto endete kumenya muru wa moyo kanisa kanuwepo kanisa uko ni muntu kwaya na mwiri yokie ni yoreko yoyongwa. Kuringana na maandiko ya mathure yukuria kiambiriri ithatu kamustari ke 19 na kinya yukuria mutumiri ithatu kamustari ka 20 chondeni kuthira ikiarira kia mantu yegie muntu ucoka mutetune. Bishop Geoffrey Muthenja wa kanisa ya East Africa Pentecostal Churches Calvary na kwithira itaraki antu bariwe bo mwanya mwanya ukoni muntu kwithira kivikawa kwi mantu jo mirite ja kuka antu wa kwandika inya will muntu akauga uninda kwa imbikwe mwiri wako yute antu bakathoma na ju nande undu bo ibo kuritwa muno no ntukuringana na mukarire jwa muntu na murungu ra muntu ombere muntu kwi no ntubu tukuga bwa haki ya kibinadamu human rights mando yetajaga na conflict na ura murungu na nonto ndo ba murungu na ba muntu imanto mwanya Otariria kinya mantu yegie muntu kwithira kithira kwa yara maingi no ethire akitaya uturovokie na njira ya kuya na kumuthiene kwa karika ya kithire akithira kwa onto athikwa kwina nto bamwe probably muntu anto adroa agu kwa kawaida omba kuya aide nyombo kaire nyomba na ndi muntu ura aka muju anto adroa imudatu ka muju na kwa choka ndona nto bara baingi muntu akithugania na kandika nyawila kauga ninda kwa kathikwa unimba kirwe nande mantera inya ningo ndetha ndina bire bingi muno ngichiura ya rira muntu akuthugania njira jera ri na bibilia no ne gutoni muntu akwe na thikwe meta twinde tukomba kuthikwa kwibobaga muntu omba kwira nyomba ka uketha wina jari unto bwakareka kinyangari no kaira ngarine na utariria muntu kwithira nendi ari na inya ya kioto kiakie yonto bomwe borabombite kwithira bukumaira mantu ya arakuwa muntu no ethira akiwa wewe ngwa arenda kuthikwa kwaya no kana kinya kwithirwa kire ithwanira kwa na gutaka gwakwa antu bara baingi muntu ethairwa akithithia wendo bwawe tu unto bora murungu akwenda na murungu burendete ni tuthithia wendo bura buri wendo bwawe nande kutina to kuona wika mwiri kenda jumba kwajo kuthoma na ju nonto murungu no gwira na ara mwiri jugwiri ni gucho muthetu ne teri ne na itu muju ne nande ara no anto bambu abayukirie bakauga imbwiri nyagwa kimo na kuwa kumania na wirane bo muntu na murungu muntu rirethira ita ya uturubukie kuyikene mathiko no yabatire kwithira yaikarika ari na gitumu na kinya kuma kaumo mwathani murungu ugire muntu no nto aritirwe muthatune na no muthatune kaira agachoka muntu ne teri ne agachoka ande unto bo antobara baingi rira kwa kinyira muntu agwitwa antu ibethara bena mathwani mwanya mwana vu Dr. Diakono aina muramo yokie kumania na ontovo utebe dinyeruirio nonto kwirawa dirachoro mwathani karingwa baka baokira God akethwa akabwithie bu aina power kwira kaluito kama kare South America karaka kare North America na kariko tuonda turinganire non to kiyo wokira non te nkubwanya wokira kutwarira jia te wokira te physical
ye spiritual no to tia miracle no to burungu ni all enabling, omnipotent. He can do anything whatever he wants with you. Whatever abwedi kan kwere kore kintu akwatichi batidoma murungu obere muntu abwane noe awure ntu tombe muntu obwane na batwi so yanko bwedi manto yo ni murungu oku nikabwane na murungu no anko bwedi ke nante there murungu ngwine chiawe cia maintain humanity. Yes. Na kithira uwe otiumiria ni kwithira ukinenkanira mwiri yoku ywe yonthe biakono na kwithira kiara kia kinyamanto yegie kwaya na kachunchi ka mwiri karakaumba kwithira kaitethera kia muntungi. We should embrace culture of offering the bodies for scientific research. Apart from that one, apart from dissection, for scientific research, na kinyako eya na into bia mwiri oku okawa kia kuringwe ngari mbere okudilikilia before 24 hours before badaya tikiritwe ukorwe kuneburite kurutwa ikadekadura kidne ibonto ibachwa yakwa manto ya laboratory ya ibachwa ira ya bidachwa forensic laboratory ira tokia ko yuke DNA na tokabwidwo chitwinde watu ekainde ndate kune kumenywa completely urokwe kibendetile body ye kwika yuko no ntokuri muntu weterete kidwe kuka na ati we ku. The unfortunate thing is that nyoka wajidia kwa kwamba mjibakuywa ukaiwa no ntokwe muntu kwenda nkoro ekuno noreza bwa nitwaraniritie na ritingwirwa nyine rogima vaitutarekia mathina yarane ndi aritobomba kwithira bakiona ndeni amachukuru kumania na bo wache miri amwe na kinya mitaratara ire yuka kwa kenda kona miri ye watanira na oni Phineas imana ntuko ya roto kiumburo ntovo kire chunche ke bidatu na kemudia kiaronoro mudia ywa madhiko.